Dans cette pièce, le jeu de l'amour et du hasard, Dorante doit se marier avec Lisette. Pour observer sa promise, il envoie son valet, Arlequin, qui se fait passer pour lui. Il ignore que Sylvia en a fait de même avec sa servante Lisette. Le valet et la servante sont tombés amoureux en ignorant la condition réelle de l'autre. Dans cette scène, les masques vont tomber. L'amour va-t-il quand même triompher? C'est ce que nous allons voir. Enfin, ma reine, je vous vois, et je ne vous quitte plus, car j'ai trop pâti d'avoir manqué de votre présence, et j'ai cru que vous esquiviez la mienne. Il faut vous avouer, monsieur, qu'il en était quelque chose. Mais comment ça, ma chère âme? Élixir de mon cœur, avez-vous entrepris la fin de ma vie? Non, mon cher, la durée m'en est trop précieuse. Oh, que ces paroles me fortifient. Et vous ne devez point douter de ma tendresse. Comme j'aimerais pouvoir baiser ces petits mots-là et les cueillir sur votre bouche avec la mienne. Mais vous me pressiez sur notre mariage, et mon père ne m'avait pas encore autorisé à vous parler. Je viens de lui parler, et j'ai son autorisation pour vous dire que vous pouvez lui demander ma main comme vous voudrez. Alors, avant que je la demande à lui, souffrez que je la demande à vous. Je veux lui rendre mes grâces, de la charité qu'elle aura, de vouloir bien entrer dans la mienne, qui en est véritablement indigne. Je ne refuse pas de vous la prêter un moment, à condition que vous la prendrez pour toujours. Oh, oh chère petite main, rondelette et potelée. Ah, je vous prends sans marchander. Je ne suis pas en peine de l'honneur que vous me ferez. Il n'y a que celui que je vous rendrai qui m'inquiète. Vous m'en rendrez plus qu'il ne m'en faut. Ah, que nenni! Vous ne connaissez pas cette arithmétique-là aussi bien que moi. Mais je regarde pourtant votre amour comme un présent du ciel. Le présent qu'il vous a fait ne le ruinera pas. Il est bien médiocre. Je ne le trouve que trop magnifique. C'est que vous ne le voyez pas en plein jour. Vous ne sauriez croire combien votre modestie m'embarrasse. Ne vous mettez point en dépense d'embarras. Je serais bien effronté si je n'étais modeste. Enfin, monsieur, faut-il vous dire que c'est moi que votre tendresse honore? Mais je ne sais plus où me mettre. Encore une fois, monsieur, je me connais. Et je me connais bien aussi. Et je n'ai pas là une fameuse connaissance. Ni vous non plus, quand vous l'aurez faite. Vous ne vous attendez pas au fond du sac. Tant d'abaissement n'est pas naturel. D'où vient que vous me dites cela? C'est là où gît le lièvre. Mais encore, vous m'inquiétez. Est-ce que vous n'êtes pas... Vous m'ôtez ma couverture. Sachons de quoi il s'agit. Préparons un peu cette affaire-là. Madame, votre amour est-il d'une constitution bien robuste? Soutiendra-t-il bien la fatigue que je vais lui donner? Un mauvais gîte lui fait-il peur? Je vais le loger petitement. Tirez-moi d'inquiétude. En un mot, qui êtes-vous? Je suis... Avez-vous déjà vu de la fausse monnaie? Savez-vous ce que c'est qu'un louis d'or faux? Eh bien, je ressemble assez à cela. Achevez donc. Quel est votre nom? Mon nom? Lui dirais-je que je m'appelle Arlequin? Non, cela rime trop avec coquet. Eh bien... Ah, dame. Haïssez-vous la qualité de soldat?
qu'appelez-vous un soldat? Oui, par exemple, un soldat d'antichambre. Un soldat d'antichambre. Ce n'est donc point Dorante à qui je parle enfin? C'est lui qui est mon capitaine. Fac! Ah, je n'ai pu éviter la rime. Mais voyez ce menteur, tenez! La jolie culbute que je fais là. Il y a une heure que je lui demande grâce et que je m'épuise en humilité pour cet animal-là. Madame, si vous préfériez l'amour à la gloire, je vous ferai autant de profit qu'un monsieur. Je ne saurais m'empêcher d'en rire pourtant, avec sa gloire. Il n'y a plus que ce parti-là à prendre. Va, ma gloire te pardonne. Elle est de bonne composition. Tout de bon, charitable dame. Ah, que mon amour vous promet de reconnaissance. Touche-la, Arlequin. Je suis prise pour dupe. Le soldat d'antichambre de monsieur vaut bien la coiffeuse de madame. La coiffeuse de madame? C'est mon capitaine, ou l'équivalent. Faquin! Prends ta revanche. Mais voyez cette menteuse avec qui depuis une heure j'entre en confusion de ma misère. Venons au fait. M'aimes-tu? Ah, pardi oui. En changeant de nom, tu n'as pas changé de visage. Et puis tu sais bien que nous sommes promis fidélité, en dépit de toutes les fautes d'orthographe. Va, le mal n'est pas grand, consolons-nous. Mais ne faisons semblant de rien, et n'apprêtons point à rire. Il y a apparence que ton maître est toujours dans l'erreur à l'égard de ma maîtresse. Ne l'avertis de rien. Laissons les choses comme elles sont. Et je crois que le voici qui entre. Monsieur, je suis votre servante. Et moi, votre valet.